the woman member of parliament, Bushenyi district. Today, I'm here in Mbarara city and I've attended the Kachina's graduation. I came to know Kachina when I was soliciting for support in Bushenyi district. I found him very committed, very resilient, very hardworking. He knows what he wants, and when he goes for it, he will get it. He is so inspiring, especially to the youth, that this now encouraging youth that it doesn't matter your age, it doesn't matter the background, it doesn't matter where you started from. What matters a lot is the commitment. So today we are very grateful that he has graduated, and I've encouraged him. He should not stop there. He can go for his master's, his PhD, but above all, the most important thing is to add value. We've seen very many youth, very many people graduating, but at the end of the day, we want the results. What can you do? How can you encourage other people to follow suit? How can you encourage people to join skilling, to be able to elevate themselves, to be able to improve their welfare, and we shall be good to go as a country. Now, which message do you have for the youth who are watching us live? The message I have for the youth is that don't waste time. Do what will add value to yourself, to your family, and to the community. Youth, be role models. You must work. You cannot get free money. You must work for it. But invest a lot, if you can, invest a lot in education. Because according to Nelson Mandela, he said that if you want to transform a community, the best weapon to use is education. And therefore, as a country, if we are to call socio-economic transformation, then we need to focus on education, let our people be informed on how they can. Our boss, the Right Honorable Speaker Anita Among, and Deputy Speaker Thomas Tayebwa, okugira amaani bakaba courageous, very strong and courageous, babiire nka Joshua obu bamuhegira ngu niiwe oratwara abantu aba okabasya omu nsi erikwera. Nk'okushoma Joshua first chapter verse 1 to 8, aho hariho message nungi munonga. So egi bill tugipasingire, konka ninyenda kwebaza abanya-Uganda mwena abajwekiize kurungi, ahabw'okuba twena members of parliament tukakisharaho kandi tutiine kutiina, without fear or favor. Kandi nyine amasiko, ninyikiriza ngu bill egi His Excellency the President naija kugisayininga. Konka ekyo tikirikumara. Message egi abanya-Uganda nituteekwa buri omwe kukora omurimo gwe. Religious leaders mukore omurimo gwanyu, abazaire bagyenzi bangye mukore omurimo gwanyu, abeebembezi tukore omurimo gwaitu, ab'amahurire bakore omurimo gwabo, ahabw'oburungi bw'eihanga eri tureebe ngu sitaane egi twagibinga yagaruka ahi yagizire ki, ahi yarugire, abaana baitu bagaruka aha muramwa. Nitwenda okuzaara tukazaarukana tukagira abaijukuru n'abaijukuruza nk'oku Baiburi erikukigamba. Kachina nomugambaho ki, kandi butumwa ki obu wamuheereza, na n'obutumwa obu oyiniire eminyeeto abo mpaho batakunda kushoma? Kachina ogu mbwenu n'omuntu oyetungwire kwonka obwo arikwebemberwa Ruhanga. Nyowe Kachina nkamumanya omu karuru kangye, n'omuntu orikusharaho kandi yagira ngu yaza kukora ekintu nakikora kurungi. Okureba ngu ashazireho yagaruka omu ishomero kandi yareeta diguri, aine amaka, aine kureeberera nyina, aine kukora rediyo, ni MC, nakora ebintu bingi. Kwonka kureeba ngu ashazireho yaza omu ishomero kandi diguri yagireeta, tureebire abantu bingi bataine buvunanyizibwa bwingi, school fees nibazibaheereza kwonka bahikayo babura kushoma. Kachina ni munywani wangye, n'omuntu w'omukozi, Mukama akamuha ebitone bingi kandi abaasize kubikoresa kurungi, because is multi-skilled, is versatile. Mbwenu Kachina natangaza kandi aine influence, abantu bingi nibamumanya, abebembezi aha twaturiho bingi nkanye nka Honorable Mwijukye n'abandi, ahabw'okugira ngu ebyatukoriire. Nahabwekyo okushoma kwa Kachina kutuyambe aminyeeto abari okwe murebe ngu nimwe mwagira egyo determination. Kwonka ekindi eki nagambira Kachina kandi n'abantu mwena abarikugurajuwetinga, Ekikuru munonga ti kugurajuwetinga. Ekikuru munonga n'okukozesa amagezi agaguha omu yunivasite okabaasa kureeba ngu waayamba abandi bantu baaruga aha level emwe baaza aha level endiijo. We must add value to our communities kureeba ngu twena abantu twarugayo. Hati nk'oku aine talents ezo, naabaasa kutandika ku recruitinga abandi. Abaana abu barikutwara kuza omu homosexuality nabaasa kuba recruitinga, abeegyese, aba traininge, reero nabo nyenkyakare ku ariba atakiriho, abariba bariho bamanye ngu akaba ariho. Nk'okusinziira aha kakyayina, ni butumwa ki obu oine omunyeeto okwaitse naatureeba eshaaha egi mpaha? Eminyeeto abariyo nibatureeba, abaana bangye, nyowe ndi omuzaire nyine abaana. Abaana baitu, eky'okubanza kya byona mutiine Ruhanga. Ekyakabiri, muhurikirize abazaire baanyu ebi barikubagambira. Kandi ku baraabaheereze fiizi mwaza aha ishomero, mugyende mushome, ahabw'okuba ebirungi biri omu maisho. Eizooba eri naaba ndi aha Church of Uganda aha Mothers Union naashangaho abaana b'eminyeeto, naabagira nti eky'okukora nibo bakiine, eky'okukora naimwe mukiine. Ku muraabe nimwenda kuba ba ministers ba nyenkyakare, ba members ba parliament ba nyenkyakare, nitwenda ba doctors, nitwenda ba engineers, obwa hati. Nitwenda ICT, tekinologye, ebintu ebingi nibiza kuba nibikorwa aha mikutu. Eminyeeto mukiine chances nyingi, muri bato, naimwe beebembezi ba nyenkyakare mureebe ngu timwabuzabuzibwa hatakaagira owaababuzabuza. Kwonka ekikuru munonga mureebe ngu mwagira bwa projects, otandike n'enkoko ibiri, otandike n'empunu ibiri. Ohinge orutookye, ohinge omwani, otakayemariirira omu tahuni kwonka ogire ka bizinesi aku twakora. Ahabw'okuba nitwenda kusiima gavumenti ya Rwangisiriza ereetsire Parish Development Model kandi nk'okureeba harimu pasentegi y'amaani y'eminyeeto 30%. Mugaruke aha byanga byanyu mureebe ngu naimwe ezi esente mwazitunga. Hariho concept erikugira ngu let us start small and grow big. Mutandike kakye kwonka mukumanya ngu nihaza kurugamu ekintu kihango. Then. Twakora tutyo, nitwija kusolovinga purobulemu ya unemployment ahabw'okuba mwatandikaho projects ezo nimwija naimwe ku employinga abandi n'abandi niba employinga abandi and eventually the problem of unemployment will be completely out in our country Uganda. Hoona reeba obugambo bw'aha muheru bw'okuheereza Abanyabushenyi. Egi Abanyabushenyi. ni radio ki? This is a TV. It is an online TV. Okay. Reero obugambo obu waagambira Abanyabushenyi tuhendere. Abanyabushenyi mwasiiba muta? Eizooba eri na ndi Mbarara City kandi ndi aha mukoro gwa Kachina ogwa graduation. Mazima gwagyenda kurungi kandi natangaaza ahabw'okuba ku baaba nibatugambira background ya Kachina n'ebi atwire naakora, tihaine owaabaire naamanya ngu naabaasa kugira ki? Kugarukayo aha ishomero. Kwonka okugarukayo kwe aha ishomero nituteekateeka ngu nikuza kumuhindura munonga ayongyere kuba gye kandi abe eky'okureeberaho. N'ahabw'ekyo Abanyabushenyi nimbashaba ebintu by'obwegyese tubiteekemu amaani, ebintu by'entunguuka, skilling, okureeba ngu abaana baitu baagira eki baakora, baagira entaasya, bareke kusiiba omu matatu, eminyeeto yaitu egire omuramwa kandi na parish development model eizire babaase kugibenefitingamu ahabw'okuba twine abakazi, twine abashaija, twine eminyeeto, twine abakuzire, ebintu bigyende omu maisho tubinge obworo. Ku turaabe nitwenda kutransfominga societies zaitu tukakozinga socio economic transformation, definitely nituteekwa kureeba ngu twainvestinga omu bwegyese kandi twaba abakozi, twatiina Ruhanga ebintu byagyenda omu maisho. Kandi twaba twine aha n'abanyabushenyi baingi ba Bazilio, Honourable, Honourable who? Honourable Mwijukye, there is another one from Bushenyi municipality. Yeah. Kijana man yasigaho n'omupiira yaija kuba aha mukoro gwa Kachina. So kyaba kirungi munonga, we are very happy and we thank God for that. Thank you. Yeah. Mama wa Kachina Omwanya ogu gurimu abantu bakuru baingi munonga kandi mwena nimbaha ekitiinisa. Hariho n'entebe egyo ei naaba nshutamiho emeeza egyo nayo n'ey'amaani. Abaaruga Mubende, abaaruga Bushenyi, aba Mbarara, abantu mwena omu bitiinisa byanyu ba nyabo na ba sebo. Mukama waitu asiimwe. Ba Rev. Na Father tiimanya yaaba bagyenzire. Mukama naabakunda. Abatarikumanya amaziina ndi Katusiime Annet Mugisha kandi ahabw'embabazi za Mukama niinye omukyara omujwekyerwa ahabwa Bushenyi district. Mazima niinyenda kusiima Ruhanga owakikora nkabaasa kuhika aha. Ahabw'okuba gaaba gatari maani gangye. And for that matter, I want to extend an attitude of gratitude to the Creator of heaven and earth for making it happen. Niinyija kubanza kutabaarusya Kachaina munywani wangye. Congratulations. Congratulations, congratulations, I don't know how many times. Kwonka nitwenda kukutabaarusya kandi ngaruke nsiime mwena abaija kutabaarusya munywani waitu Kachaina ahabw'okumara emishomo. Ahabw'okuba twena nitumanya ngu okushoma ti kintu kigizire ki? Kyanguhi. Mbwenu munywani wangye Speed yaagira ngu niinye nyenka orikubaijamu. Kwonka nyowe ninteekateeka ngu bagyenzi bangye abatari aha obundi nibaba baine ebi bakwatsire, obundi babura kukimeekinga kwonka ningira ngu nibamanya contribution ei mwakozire kandi nitubasiima munonga munonga munonga. Institution yaanyu ei murikukoramu mazima neekora ekintu ky'amaani na munonga ahabwaitu politicians. Mbwenu ahabwaki ndi aha? Ahabwaki naaronda obwire nkaija? Kachaina ogu nyowe nkamuhurira katemba yeye eryo ari okwe naakora ebintu bye, kwonka nka ntakamubuganaga face to face. Kandi nka ntakamanyaga value yeye, nka ntakumanya ngu ebintu bye ebi arikukora biine omugasho. Mbwenu nyija ngyenda omu karuuru, ninza kwezimba Bushenyi, ningira aka Bushenyi mukakahurira. Ensi ekeye netengatenga okwo noshusha ngu the world has come to an end. Kachaina yaija yatukorera akaruuru. Abaganda nibagira mbwenu niinyija kukeeta akabi ahabw'okuba akaruuru n'enduuru harimu n'okufa harimu ebintu bingi ngu muno omu kabi ye muno ddala. A friend in need is a friend indeed. So Kachaina yashuuma Bushenyi yaaturondera akaruuru. Kachaina ndi aha okukushashura eibanja nangwa tindikubaasa kurimarayo. Kwonka obu oriinyeta bwona ku ndiba nkiri ohuriire, ndyaguma niinyija. Engaro bantumwe. Omushaija wangye nibamweta Dokita Silver Mugisha kandi niwe Managing Director wa National Water and Sewerage Corporation ninga shi niwe mugabuzi w'amaizi omu Uganda yoona kandi niwe ndikuraara nawe. Omushaija ogu ni munywani wa Kachaina. Actually akaabaire naaba ayebereire aha kwonka nakugira ati hati ku ndaataahe obwa Kachaina nkyake nibanyeta ahandi. Mbwenu nyowe tinkwija kuzayo. Mbwenu omu speech ya Kachaina naija kugamba relationship yaine na Dokita Silver Mugisha kandi na contribution ei akozire aha by'obwegyese bwe. Baitu tushangire Kachaina ari omuntu ari committed. Very committed. When he wants something, he will go for it, he will get it, he will have it. When he has get out to do something, he does it and very well, extremely very well. Akatukorera akaruuru with commitment. Omukuru Kachaina ogu n'omuntu ari consistent, n'omuntu arikugira akaremeraho. Itwe owaitu hakaba hariyo okugura abantu esente nyingi. Kachaina ogu bakamuturayinga yaagira ati hapaana. Obu naagiire Annet niwe ndaagire ki? Omuntu kwanga esente. Kachaina owangye ou nkumanya akagira ati nedda mugaiga guma n'esente zaawe ahabw'okuba tindikugira ki? Tindikwehakanisa. Uganda egi ekireetsire obuzibu n'okwehakanisa. Omu kasheeshe noogira oti A, omu mwazyo oba ori Z, buriya oba noiragura, hariya nooyera, torikuremera aha nshonga. Very resilient, nitwenda kumusiima, very committed, very consistent, very resilient, very hard working. Omukozi okuronda akaruuru ako otakyeta eky'okuzaana. He traversed the whole district, akatambura district yoona, yaatambura sub counties, yaatambura parishes, yaatambura villages, yaakaana akaronda house to house. And you know he has influence, he has following, abaana nibamukurata, abakazi nibamukurata, abashaija nibamukurata, nambwenu muka Kachaina oyo si bibi. You know aine following, na attractinga crowds. Mbwenu niinyenda kusiima Kachaina, webare kuba omukozi. Manya ekishohoza omukuru akikora is a hands on person. Kachina na nimbahandiikire aho ndikugira ngu Kachina mu describinge nta? Kachina n'omuntu ari jolly, very happy man. Very happy, very rare kushanga anyiigire. Ekirikuza kutukuza tukatumaraho bakyara bagyenzi bangye abari aha n'okwenyiizanyiiza. Omushaija yakyererwa nanyiiga, manya tiyakora eki nanyiiga, nonyiiga ki? Be happy. Mubeere mushemererwe. Hati nyowe, nyowe namara omu bushwere emyaka 30. Hati nyowe abaana nkaheza kare okuzaara. Naagizire abaijukuru, kwonka nimundeeba nkiri omugore. And what makes me look like the way I look, not because I have what, aa, nyine amashemererwa, me am ever happy. Waaba washohora kuunyiiza, tokubaasa kumbona. Kachaina ogu n'omuntu ashemereirwe all the time. Kachaina aine okwikiriza kandi aine amatsiko. Ku yaabaire ataine kwikiriza ataine matsiko, abaire atakwija kureeta aha degree. At that age, okutekinga decision, a very good one, akaza omu ishomero nikiba nikimanyisa ngu akaba aine faith, aine okwikiriza kandi ekyo nitukishanga omu Corinthians Bingana. Ekyo kiri omu Corinthians chapter 13 verse 13 ngu n'ebintu bishatu ebirigumaho, okwikiriza, amatsiko na rukundo. Ngu kandi omuri ebyo bishatu rukundo neekira byona. Kachaina ogu aine rukundo. He loves and is lovable. Naakunda kandi naakundwa. Mbwenu Kachaina webare kukunda. Kachaina ari entertaining eh nashemeza abantu nashemeza abantu mbwenu bashemererwa basheka owaitu okwo Bushenyi na mbwenu later I will introduce the people who have come from Bushenyi they are here with us nashemeza abantu eh kandi ku orikushemeza abantu obongyera obuhangazi. Kachaina is mbwenu Kachaina tinkubaasa kumugambaho nkamubaasa is multi-skilled, is versatile naamanya ebintu bingi aine obukoryo bwingi, highly talented, is highly talented and available when you need him. Ebi naagamba ku nenimbiha speed you will correct them kwonka Kachaina itwe nka family nitukusiima and forever. We shall forever be indebted. Way forward, hati twaza kukora ki? Ku oraabe oine ebi ebintu byona, iwe ori omuntu omwe, abantu bari okwe bashobeirwe, nooshanga omuntu taine karungi koona. Taine karungi koona, naanugana, naayanga abantu, takwenda takwenda na kumanya, takwenda kumuteganisa, n'omuntu w'amaani amabega naagaigumutsya. Hati Kachaina twaza kukora ebi, number one, otaryebwa Ruhanga waawe. Otaryebwa Ruhanga waawe, Galatians chapter 6 verse 9, ngu mbwenu nu mutariruha okukora ebihikire, ahabw'okuba obwire ku buryahika turyagyesha ku turiba nituhikiriza omuri Ruhanga. That never get tired of doing good because time will come you will harvest if you still believe in God. Otaryebwa Ruhanga waawe. Ahu akwihire, ahu ori, n'ahu orikuza niwe arikuhamanya. Ekyakabiri, love your country, be patriotic. Ebi byona obaasize kubikora ahabw'obusingye. N'ahabw'ekyo abari aha, mureke tweyongyere tugume nituhagira nrm erikwebemberwa gavumenti yaitu enungi erikwebemberwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okuba ebi byona abaire nabikora ahabw'okugira ngu hariho obusingye. Ekindi, ogume ori eky'okureeberaho, be a role model, continue being a role model, the way you talk, the way you dress, the way you, you, I mean ebi orikukora byoreke oburungi bwawe. Kandi ekirikuhererukayo, oyongyere ogyende oshome, it is not over until it is over. Ogyende oshome masters, oshome PHD tutandike kukweta Dokita Kachaina. Kandi nikibaasika. The late Nelson Mandela, former president wa, wa the late Nelson Mandela akaba ari president wa South Africa, akagira ngu if you want to transform a community, wanoyenda kuhindura embeera za community ngu ensi etereere gye, the best weapon to use. Is to invest in education. So iwe okumubenda ahi nahurira hati omu myaka nka 10 ekyaro kyawe kitakasigara nikyo kimwe. Begin with your village, begin from where ohindure abantu, abantu obahereze amatsiko, abakwenda kuba recruited to your comedian oba recruitinge, mbwenu go and add value. Go add value otakasigara ori omwe baitu ohindure ensi o-elevatinge abantu baruge aha level emwe baze aha level endiijo. Finally, the Parliament of Uganda last week ekapasinga bill ya anti-homosexuality bill. Etaireho eiteeka, ehiisizemu eiteeka ery'okubinga ebisiyaga, omukazi kubyama n'omukazi, omushaija okabyama n'omushaija. Turirabizemu unanimously from different regions twena tukagira ngu titukubyenda kandi nituteekateeka ngu na Purezidenti waitu omurungi eiteeka eryo naija kurisayininga. Kwonka ekyo tikirikumara, abanyadiini abari aha, abazaire bagyenzi bangye, abashomesa, comedian, MCs, abeshongozi ba munywani wangye, mwena mugyende mujumirire ekintu eki, culture yaitu nitugikunda, ekigyendererwa mukimanye ahabwaki bakubipuromotinga, ahabwaki bakuheereza abantu sente, tugume omu busingye bwaitu, tuzaare tuzaarirukane nk'oku Baiburi eri kugamba. Mwebare munonga kumpurikiriza. Ekirabo kya Kakyarina kiri omu bahaasa egi. Mukama agume naimwe kandi rukundo egumeho. Very good. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.